Nous avons parcouru ce rivage du Marais breton les jours suivants. On voyait l'île de Noirmoutier, juste devant nous, à droite. Marie marchait très vite et j'étais resté loin derrière elle. Je suivais la ligne précise et sinuante de la plus haute marée, contre la dune, où se retrouvent toutes les épaves de la mer. Bois flotté, liège, bouteilles vides, morceaux de filet, bidons d'huile, cordes, cageots. J'ai toujours marché sur la ligne mouvante des flots, en suivant la trace des épaves qu'elles rejetaient. Magnificence de tous les objets, les celluloïdes, les goudrons, les gants de caoutchouc, les verres polis. J'en ramasse chaque fois quelques-uns que je garde indéfiniment. Parfois je les dessine et parfois je les brûle. Après des années, je ne les abandonne jamais. Mon désir secret est de les rapporter un jour ou une nuit et de les poser à l'endroit juste où je les avais trouvés. Car je garde en mémoire la place exacte où je les ramassais pour la première fois. On découvre ainsi que le dos est lisse. Une couleur brune, couleur de mélasse, pellicule lisse et cirée. La matière même de l'objet est plus rugueuse, très légère, avec de minuscules alvéoles, comme une éponge sèche, un peu rude au toucher. Mais que l'on pose debout l'objet, il se tient assez droit, un peu chancelé, la face rouge. Un très beau rouge vermeil, mais passé, avec des pigments vifs encore, mais décolorés par l'air et l'eau de la mer. Tout un remuement des marées, des vagues et du sable. Sur le rouge, en haut, légèrement penché, est tracé un ovale blanc, assez régulier, bien que la couleur blanche s'écaille à son tour, et que la couche au bord supérieur soit interrompue par une brèche informe, avec un fil tressé de nylon blanc qui passe, un peu détendu, qui cache un autre fil gris, transparent, rêche, plus dur, plus serré. Si l'on tourne alors l'objet, on voit un bouchon de liège noué à ce fil tressé. Le bouchon est percé d'un trou régulier, cylindrique, dans le sens de la longueur, par où passe le fil. C'était un objet qui avait dû flotter autrefois, bien à plat sur l'eau tranquille, et qui se retrouvait là sur le sable au bord de l'île, parmi d'autres épaves.